Tead, ma pean sinu käest vabandust paluma. Sellepärast, et ma ei kuulanud sind. Palun vabandust. Ma näen, et sa oled ikkagi selle asja pärast ikkagi täitsa mures. Et see käib sulle pinda. Alati, kui ma Rasmust aitan ja jäävad mu oma asjad tegemata, siis saab õpetaja pahaseks. See on nii nõme. Et see nõme on üks asi on see, et sul jäävad omad asjad tegemata. Ja siis on veel see nõme, et sa pead aitama seda Rasmust. Ja mis see kolmas oli? Ja siis, kui ma teda ei aita, siis läheb ta ikkagi närvi ja siis õpetaja saab ikka pahaseks. Ja see on tõesti nõme. Ja ma ei tea, mis ma nüüd tegema peaks. Aga see on raske juhus. Aga mis sa sellest arvad, et kui prooviks rääkida? Õpetajaga. Õpetajaga mina küll rääkida ei taha. Jah. Aga näiteks, kui mina räägiks? Ka siis mina räägin Rasmusega. Jah. Ja muide, äkki ma räägin ka Rasmus emaga või isegi parem ma räägin Rasmus isaga. Et mina räägin õpetajaga, mina räägin Rasmus isaga ja sina räägid? Rasmusega. Ja kui midagi on, siis Rasmus saab abi kas õpetaja käest, oma isa käest ja sina saad oma asju teha. Nii mulle meeldiks. Kuule, aga mis sa arvad, kui teeks seda juba homme? Mis teeme või tee? Teeme.